Cuando piensas en coches eléctricos, ¿piensas en tecnología limpia y futurista? Pero, ¿sabías que hay un lado oscuro? Las baterías de litio que alimentan estos vehículos pueden ser peligrosas y han causado explosiones alarmantes. Todo se debe a un fenómeno conocido como thermal runaway o fuga térmica, donde un aumento de temperatura provoca una reacción en cadena destructiva. Pero no todo son malas noticias. Los fabricantes están trabajando en soluciones innovadoras para hacer estas baterías más seguras. ¿Crees que la tecnología superará estos desafíos? Comenta tu opinión y suscríbete para más análisis profundos.